Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa barakatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li gurratun ay hadihi gurratun ayat tegasna hadihi ari ieu eta gurratun masalah anu moncorong asal. Jadi permasalahan anu hebat, indah, mencorong, beda tinu lain. Memang sangat perlu kurang diketahui. Isi daripada gurroh marotibul imani homsatur. Marotibul imani ari pirang-pirang susunan iman eta homsatun aya 5. Dia bicara mengenai susunan atau tingkatan keimanan. Mana anu 5 teh awaluha ari kawitanana khomsah eta imanu taklidin, iman taklid. Jadi aya anu disebat iman taklid. Kumari iman taklid teh wa huwa jeung ari imanu taklidin eta al jazmu mantap biqaulil ghairi kalawan ucapan batur min ghairi ayya arifa tina hanteu yen tanganyahokeun sahaman dalilan kana dalil. Jadi iman taklid itu adalah kemantapan hati dengan ucapan orang lain tanpa mengetahui dalilnya. Nah, itu iman. Contoh umpama kabar berita telah terjadi pemerkosaan seorang nenek-nenek oleh seorang pemuda berusia 15 tahun umpama. Berita itu sahih, benar. Nah, ketika ada orang berbicara bahwa telah terjadi hal seperti itu, dengan kemantapan hati percaya, nah, itu berarti iman. Ya seperti orang iman ka Gusti Allah gitunya. Iman ka Gusti Allah. Kemantapan iman ka Gusti Allah diperkuat. Oh iya tanpa dalil iman taklid. Jadi berlaku umum gitu. Pokoknya percaya apa deh. Karena setiap obrolan batur, nah itu berarti iman. Cuma imanna iman taklid. Kumaha ari iman taklid? Wa huwa jeung ari imanu taklidin eta yasihu sah naon imanuhu imana si iman.
namun ma'al isyan. Keimanan itu disertai ma'al isyani serta dosa gitu. Nu menjadi alasan kenapa menjadi dosa bitarkihi sabab ninggal ke nasi iman anadro kana neangan dalil gitu. Karena anadro itu bimakna al istidlala tegasna karena neangan dalil atau nyuplik dalil. In kana meninggalkan untuk mencari dalil itu in kana lamun aya saha man eta qadiron jalma anu mampu alat dalili atas nemukeun dalil atau mencari dalil. Nah itu iman taklid. Di antara 5 tingkatan iman, no pertama adalah iman taklid dengan definisi bahwa iman taklid itu adalah kemantapan dengan kata-kata orang lain tanpa mengetahui dalil sama sekali. Iman yang seperti ini adalah sah gitu kan. Namun disertai dengan dosa. Dosa itu memang apabila orang tersebut mampu untuk mencari dalil tetapi meninggalkan untuk mencari dalil. Itu iman taklid. Ketika ditanya apa percaya, iman ka Gusti Allah, iman percaya yen Allah itu pangeran. Namun sama sekali tidak apa dalilnya gitu kan. Ketika ditanya umpama dalil sebagai ayeuna argumen bahwa Allah itu wujud umpama, tidak apa. Imannya sah tidak sah iman, tetapi dosa. Lamun orang itu secara manusiawi dohiriannya mampu untuk mencari dalil tetapi tidak mencari dalil gitu. Awakna jag-jag, sehat, pendengaran normal, penglihatan normal umpama, dan kemampuan-kemampuan secara umumnya manusia itu ada, tetapi nu jadi masalah teu apal kana dalil teu ngaji we eta. Doraka eta. Di satu sisi ketika iman kepada Allah yang dihukumi imannya itu adalah sah, tetapi ketika percaya bahwa Allah itu wujud tanpa mengetahui dalil wujud Allah, dalil ayana Allah teu apal, faktorna pangna teu apal, teu ngaji, saeta teh iman sah ngan doraka. Iya sepertinya memang anu paling umum gitu nya. Umumnya manusia itu rata-rata seperti itu gitu. Percaya Allah itu adalah pangeran, Allah itu wujud, Allah itu qadim, tetapi mencari dalil wujud, dalil qadim dan selanjutnya itu mencoba. Saya apa yang anu ngaji mah itu. Jadi hanya sebatas sah iman. Iman anu seperti kia adalah iman taklid. Iman hanya mengikuti kepada orang lain. Ya. Jadi Islam sote iman ka Gusti Allah teh bubuhan. Sinung bapak Islam gitu nya. Eta turunan gitu umpama. Turunan bisa pangna jadi NU teh kusabab inung bapana we NU gitu. Nah make jadi NU percaya da ceuk bapak NU teh pangbenerna umpama gitu. Eta teh iman taklid sah tidak sah gitu.
Nah, tapi dalam konteks imanu taklidin tidak hal ia adalah bicara tentang keimanan ke Allah Subhanahu wa taala. Ketika tidak tahu bahwa dalil wujud Allah itu wujudu hadihil makhlukot, doraka eta gitu. Nah itu nu pertama. Nu kedua, saniha ari nomor kadua homsa eta imanu ilmin, iman ilmu. Kumaha ari iman ilmu? Wa huwa jeung ari imanu ilmin eta ma'rifatul aqaidi, nganyahokeun pirang-pirang akidah bi adillatiha kalawan pirang-pirang dalilna aqaid. Tahu wujud, tahu kidam, dan seterusnya. Dalilnya oge apal. Wahada jeung ari ieu iman ilmin eta min ilmil yakini tina eta min ilmil yakini tina tingkatan keimanan tina ilmu yakin. Yang kedua bahwa tingkatan daripada iman anu lima anu disebut dengan imanu ilmin, iman ilmu. Jadi iman ilmu itu mengetahui tentang aqaidul iman disertai dengan pengetahuan tentang dalil aqaidul iman, wujud kidam bako, wujud apal sifat Allah, dalilna wujudu hadihil makhlukoti, dan seterusnya. Seluruh sifat-sifat Allah itu tahu tentang dalilnya. Ketika orang itu tahu tentang iman ilmu dengan fakta pembuktian bahwa mengetahui aqaid beserta dalilna, maka itulah yang disebut dengan tingkatan dalam keimanan, disebut dengan ilmu yakin, begitu. Tingkat keimanan anu seperti itu. So, tidak sekedar iman terhadap sifat Allah, tetapi dalilna oge apa? Secara keilmuan berarti yakin gitu. Termasuk secara logika pun rasional gitu kan. Ketika sesuatu itu ada, berarti dalil pembuktiannya adalah adanya sesuatu yang diciptakan. Allah itu wujud, dalilnya itu adalah karena adanya alam ini yang di dalamnya termasuk makhluk-makhluk, manusia, tumbuhan, hewan, alam, gunung, lautan, bumi. Nah itu berarti menunjukkan bahwa ma'rifatul aqaid bi adillatiha dalam kelompok imanu ilmin anu disebat istilah lain tingkatan keimanan ia disebat dengan ilmu yakin. Yakin secara keilmuan, secara pengetahuan gitu. Wakilal kismaini jeung ari dua-dua na ieu bagian dua eta sohibuhuma ari anu bogana kilal kismaini eta mahjubun anu dihalang-halangan andatillahi tina dat Gusti Allah. Jadi masing-masing orang anu memiliki tingkat keimanan nomor 1 jeung nomor 2 dalam hal ia adalah iman taklid, nomor kedua adalah iman ilmu. Anu memang ia menjadi mayoritas manusia, maka tingkat keimanan ketika manusia itu baru mencapai kepada tingkat keimanan 1 dan 2, maka mahjubun andatillahi, orang tersebut itu adalah berarti termasuk orang anu terhalang jauh tina dat
Gusti Allah Ta'ala. Encan nepi kana tingkatan mengetahui dat. Jadi percaya kalau teh bubuhan we ceuk emak jeung bapak gitu bener. Terus keletik pernah ku emak jeung bapak teh diurukan gitu. Allah itu wujud dalilna ayana ieu makhluk ceuk emak jeung bapak. Lumayan lah tingkat 1 tingkat 2 iman taklid dan iman ilmu ngan meureunan di dieu kedua bagian ieu manusia orang yang memiliki tingkatan iman taklid dan iman ilmu itu dalam keadaan kondisi anu masih mahjubun andatillah. Urang teh ieu mah itu karek nepi ka dieu nomor katilu salisuha ari nomor katiluna homsah eta imanu ayanin iman ayan aya nu maca ayan aya nu maca ian gitu terserah lah nu mana we eta mah bade ayan bade ian gitu. Kumari imanu ayan itu adalah iman ayanin iyanin nganyatakeun gitu. Artina ayan wa iyan. Secara definisi bahwa imanu ayan itu adalah wahua jeung ari imanu ayan eta ma'rifatullahi ma'rifat kenal ka Gusti Allah dengan melalui cara bi muraqabatil qalbi kalawan pengawasan hati muraqabah ini naliti menelusuri mengawasi muraqabah sehingga pala yagibu mangkahan tesirna tehilang saha rabbuhu pangeran anak man di mana an khotirihi tina karetegna si man torpata ainin kalawan sakiceu mata oge torpata ainin kalawan sakiceu mata oge bal balikta haibatuhu arisieuna si man daiman hal nasalalawasna eta fi qalbihi ayadina hatekna si man kaannahu kaya saestuna si man eta yaro ningali saha manhu ka Allah wa huwa jeung ari wa huwa cenah jeung ari man kanahu kaya saestuna si man eta yaro ningali saha man ningali ayeuna ka mana yaro ningali saha man ka Gusti Allah wa huwa jeung ari salis wa huwa jeung ari salis eta maqamul muraqabati tingkatan muraqabah makom muraqabah wa yusama jeung dingarana naon salis dingaranan ka mana ainal yakin kana ngaran ainul yakin. Tingkat keimanan nomor katilu adalah imanu ayan atau imanu iyan. Ketika manusia itu mencapai kepada tingkatan iman ayan atau iman iyan, yaitu adalah orang-orang anu mana mengetahui ma'rifatullahi bimuraqabatil qalbi, mengetahui Allah dengan pengawasan hati. Sehingga sama sekali Allah itu tidak pernah hilang dari perasaan hatinya.
sekejap sekedip mata pun itu pernah selalu Allah jeung Allah jadinya. Bahkan dalam hal ia adalah rasa takut selalu aya dina hatena. Mulai tingkatanana rada tingkatan tinggi ya. Kira-kira berarti orang introspeksi diri. Lamun mata itu ngicep, ngedip, hitunganana detik apa? Menit, detiknya. Bahkan bisa lebih cepat daripada 1 detik. Kurang dari 1 detik kedipan mata. Nah, ia berarti menjadi bahan introspeksi ke urang. Apakah tidak pernah hilang sekedip mata pun nuna mana Allah selalu tersirat dalam kolbu urang. Minimal dalam hitungan detik lah. Per detiknya itu adalah selalu tergambarkan, selalu terbayangkan dalam hati manusia. Allahu. Ini barang gampang. Apapun aktivitas manusia dan dimanapun tidak terbatas oleh ruang dan waktu, maka ketergantungan hati selalu ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekaligus bukan hanya sekedar mengingat kepada Allah, tetapi haibatuhu, rasa takut selalu aya dina hati. Ini paling bahaya kan. Orang sering terjadi itu dalam hitungan 24 jam. Ketika bicara tentang rasa takut ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum tentu dalam hitungan menit, bahkan bisa jadi detik pun tidak pernah takut ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berat ogenya iya. Tapi bagaimanapun senajan berat tetap orang dituntut harus berusaha semaksimal mungkin mencapai kepada tingkatan iman anu katilu. Jadi ma'rifatullah teh. Jadi ya berarti geus mulai tingkatan ma'rifat yang paling rendah itu seperti kieu. Selalu mengawasinya hati, muraqabatil qalbi ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak pernah hilang sekedip mata pun. Selalu ayeuna eling ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan terjadi ketakutan dalam setiap saat, dalam setiap detik, dimanapun dan kapanpun, tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Rasa sieun daiman fi qalbihi, seakan-akan bahwa orang tersebut melihat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beratnya orang ningali ke Allah. Paling tidak atuh kumaha merasakan bahwa ketika orang can aya kemampuan untuk yarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaroka, penuh dengan keyakinan pada saat orang tidak mampu untuk melihat aina Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi meyakini bahwa gerak langkah, tutur kata, dan perbuatan orang itu selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya geus tepi kadinya. Istilah lain bahwa lamun manusia geus mencapai kana tingkatan iman anu nomor katilu dengan muraqabatil qalbina, maka berarti manusia itu adalah tos mencapai, memiliki kana tingkatan makom keimanan nu disebat makom muqarabah. Jadi makom muqarabah itu adalah satu makom derajat pengawasan hati. Berarti dia nu berbicara adalah ainul basiroh, bukan ainul basor. Bukan pandangan mata secara kasat mata, tetapi nu berfungsi adalah mata batin. Dia disebut dengan ainul basiroh karena di dalam makom muqarabah maka dipenuhi manusia dengan
pengawasan hati terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ia adalah selalu zikrullah dan selalu terjadi haibah, ketakutan ku Allah Subhanahu wa taala dalam hal apapun dan di mana. Gitu. Tingkatan keimanan anu nomor katilu ieu ketika manusia geus mencapai kana makom muqarabah, maka istilah lain yusama ainul yakin nu disebut dengan ainul yakin teh. Jadi ilmu yakin, ainul yakin, karituna engke hakul yakin. Tadi ilmu yakin, ketika orang tahu bahwa Allah wujud idam bako muhala paturil hawadisi sekaligus aqaid bi adillatiha, maka berarti itu baru mencapai tingkatan ilmu yakin. Dan ketika manusia sudah ma'rifatullah bi muraqabatil qalbi, maka masuk ke dalam tingkatan ainul yakin, dan di situ sudah mulai manusia dalam masuk kelompok ma'rifat billah. Oh matan jauh kenehnya tapi ka dieu nya. Kahiji keneh. Masih dina kahiji we gitu. Can puguh ieu matan oge ayeuna aku idul iman apal dalilna kabeh ieu teh can puguh gitu. Eta. Mata berarti karek iman taklid we. Wang hanap-hanap masih kena mahjubun andatillah. Maka tidak layak, tidak pantas ayeuna karek jadi matan geus ngaku ma'rifat billah. Tidak saja jauheun lah gitu nya. Setengah wali ngomong Gitu. Saja. Matan beda di matan geus jadi setengah wali ya. Wali 50% nih. Wati dituna ya wali 50%. wali murid. Ngan anu jelas mah wali murid, wali kelas berenang aya matan anu geus jadi wali kelas aya jadi wali murid gitu kan ya. Aya eta mah. Ari waliullah mah berat jadi waliullah gitu kan. Jadi ainul yakin itu sudah marifat. Ainul yakin. Karena hakiki daripada ainul yakin adalah bukan hanya sekedar satu datiah daripada satu keyakinan, tetapi ainul basiroh sudah bermain dan setiap saat selalu mengawasi hati, eling ke Allah Subhanahu wa taala, dan terjadi rasa takut, haibah Allah selalu terasa. Nah, itu nomor 3. Robi'uha ari nomor kaopatna homsah eta imanu hakin, iman hak. Kumari iman hak. Wa huwa jeung ari iman hak eta ru'yatullahi ta'ala bi qalbihi. Eta ru'yatullahi ningali eta ru'yatullahi ningali ka Gusti Allah. Eta ru'yatullahi ta'ala ningali ka Gusti Allah ta'ala bi qalbihi, ningalina di mana? Bi qalbihi ayeuna kalawan hate nasi man gitu. Tingkatan iman anu nomor keempat anu disebut dengan iman hak. Iman hak dalam pengertian yaitu adalah melihat, orang geus mampu melihat Allah dengan hati, melihat Allah dengan ainul basiro, melihat Allah dengan hati. Wa huwa jeung ari iman hak teh eta makna qaulihim, makna dawuhna ulama, eta makna qaulihim, makna dawuhna ulama. Dawuh mana? Al-arifu yaro rabbahu bi kulli syai'in, rupana kawal al-arifu yaro rabbahu bi kulli syai'in. Hardina al-arifu ari ngaran jalma anu makrifat ka Gusti Allah teh
eta yaro bisa ningali sal arif robbahu ka pangerana si arif si al arif bikulli syai'in dina saban-saban perkara. Jadi imanu hakin yaitu dalam arti definisi ta'rif ru'yatullahi biqalbihi, inilah makna yang ulama katakan dalam sebuah redaksi menyatakan al-arifu yaro rabbahu fi kulli syai'in, bahwa nungaran orang ma'rifat billah adalah orang yang sudah mampu melihat Allah dalam segala sesuatu. Sesuatu nanti naon we sesuatu naon. Apapun yang kita lihat, apapun yang kita rasakan, maka itulah menjadi satu media orang dalam ma'rifat billah. Ningali dina segala hal, ningali anu geulis umpama teh sanes geulisna, tetapi pandangan batinnya adalah mengingat kepada siapa yang menciptakan geulis. Gitu. Pan ari urang mah lamun ningali nu geulis teh eling ka Gusti Allah nya. Eta bedana teh gitu. Da sabab can ma'rifat teh urang mah. Gitu. Can nepi kana ainul haq, kana iman hak gitu kan. Kudu loba istighfar, ningali nu geulis astagfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan menang Gusti Allah, cantik teh. Satu memang faktor tingkat kemarifatan dan keilmuannya, keilmuan dan kemarifatannya. Sementara manusia didorong dengan hawa nafsunya, gitu. Maka salah satunya ketika melihat sesuatu, dalam hal ini adalah perempuan cantik, karena nafsunya terlalu besar dan tidak mampu mengendalikan nafsu. Jarang orang ketika melihat kecantikan seorang perempuan, yang dipikirkan di dalam hati adalah selalu mengingat kepada siapa yang menciptakan kecantikan. Orang anu geus mencapai karena tingkatan keimanan anu semacam kieu kumaha? Wa huwa jeung ari robiun teh imanu hakin itu eta maqamul musahadati, makom musyahadah. Tayeu nu disebat dengan makom musyahadah. Makom musyahadah oge dinamai dalam istilah lain wa yusama jeung dingarana naon robe haqqul yakin, kana ngaran haqqul yakin. Wa sahibuhu mahjubun anil hawadis. Wa sahibuhu jeung ari anu bogana robe eta mahjubun dihalang-halangan anil hawadisi tina pirang-pirang perkara anu anyar. Gitu. Dalam hal ieu makhluk teh pokona anu anyar-anyar we hawadis mah gitu. Nah, sahib itu adalah pemilik. Ketika ar-rabi itu adalah imanu hakin. Imanu hakin itu adalah ru'yatullahi biqalbihi. Yang ini adalah sebagai salah satu daripada gambaran yang ulama katakan al-arif ya rabbahu fi kulli syai'in. Bahwa definisi daripada orang ma'rifat menurut sebagian ulama adalah orang yang sudah mampu melihat Allah dalam segala hal apapun. Ketika dia mampu, maka berarti orang ini sudah mencapai kepada tingkatan musyahadah atau disebut dengan ainul yakin. Orang anu memiliki tingkatan keimanan anu seperti kieu, maka dipastikan
ia adalah tingkatan keimanan bagi orang yang selalu terhalang jauh selain dari Allah Subhanahu wa ta'ala, bebas dari hawadis, tidak pernah terhalangi oleh hawadis, gangguan-gangguan makhluk hawadis dalam hal ini tidak pernah menjadi penghalang untuk ma'rifat billah, untuk musyahadah ilallah. Apapun hawadisnya, terpercayalah lamun ayeuna mata ningali duit samiliar kudu eling ka Gusti. Lamun ayeuna aya duit samiliar ini anu keur mojeuna hayang teh gitu karena duit samiliar umpama teh begitu aya kira-kira eta duit samiliar menjadi penghalang eling ka Allah tapi henteu kira-kira eta tinggal mengukur diri gitu. Pantang baru ge samiliarnya aduh karek ayeuna 25 juta oge BOP gitu nya geus teu pati eling pan ka Gusti teh gitu kan. Itu bagian daripada hawadis teh BOP teh gitu. Ketika ayeuna orang belum mencapai kepada iman yang keempat. Tetapi bagi orang-orang anu mencapai karena tingkatan maqam musyahadah atau disebut dengan mencapai karena tingkatan keimanan hakul yakin, berapapun besarnya BOP tidak akan mengganggu untuk selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena lamun maqamna musyrik kana musyahadah tong boro narima. Begitu ayeuna menang SK wae maka nu eling itu Allah. Komo geus nyairkeun elingna ka Gusti Allah. Lain kana 25 juta nah lain. Secara umum bahwa imanu hakin, orang mencapai karena tingkatan maqam musyahadah atau mencapai karena tingkatan keimanan hakul yakin, maka tidak akan pernah terhalangi dan terganggu oleh makhluk. Makhluk adalah bukan sebagai rintangan dan halangan untuk ma'rifat billah ke orang-orang muslim. Urang mah jauh kene ka dieu teh. Urusan teu pira wae ngaganggu jadi teu eling urang kalau teh pan gitu. Maka selalu menjadi penghalang-penghalang untuk ma'rifat billah, untuk ingat, untuk ayeuna mengingat Allah, dzikir ka Gusti Allah. Zikrullah itu terhalangi dengan hawadis. Tong boro di luar dzikir, kadang gitunya. Bahkan paling sering pada saat waktu-waktu tertentu ketika urang secara lisan mengatakan la ilaha illallah, hawadisnya luar biasa, bibir kur la ilaha illallah, tapi kolbu urang kamana elingna, maka itu bagian daripada hawadis. Nah, itu sangat mungkin terjadi dan umumnya, yaitu tinggal ngararasakeun lah urang itu. Bolehlah matan sudah mulai belajar dengan talqin dzikir la ilaha illallah. Pelaksanaannya dzikir tergantung daripada aina thariqah manapun yang diikuti dengan jumlah bilangan yang berbeda. Dan kemudian itu dijalankan. Selalu lisan mengatakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi apakah orang sudah mencapai kepada tingkatan musyahadah, maqam musyahadah atau tidak? Karena fakta membuktikan tidak menutup kemungkinan, bahkan kemungkinan besar manusia ketika mengatakan la ilaha illallah, muraqabatul qalbi ilallah, nah itu tidak ada. Itu.
Jadi tinggal introspeksi diri aya nama. Oh nya urang teh karek judul we urang teh matan gitu. Palebah dikir mah da anger we nu diinget-inget teh la ilaha illallah teh cair moal proposal gitu kan. Bari dikir teh gitu. Atawa inget teh bati proposal we gitu. Padahal bibir mah la ilaha illallah. Tapi lumayan, alhamdulillah saya gitu. Gitu. Daripada jelema aya mikiran hawadis eling teu pernah eling Gusti Allah gitu kan. Masih mending eta mah. Gitu. Matan mah gitu. Bari jeung eling kana hawadis bibir la ilaha illallah masih mending gitu. Dibanding jeung mutara pisan dikir gitu kan. Ya orang ulah menutup gitu. Oh iya teh goreng gitu. Iya goreng gitu. Tetapi pasti di balik kejelekan ada sesuatu yang lebih jelek daripada kejelekan itu. Sebaliknya adalah di balik kebaikan atau sesuatu yang baik masih banyak kebaikan yang lebih di atas kebaikan tersebut. Gitu. Wa khomiswa jeung ari nomor kalimana khomsa eta imanu hakikotin, iman hakikat. Wah, ieu mah leuwih berat ieu. Kumaha ari iman hakikat teh? Wa huwa jeung ari imanu hakikotin eta alpana'u sirna. Eta alpana'u sirna billahi. Eta alpana'u cenah sirna billahi sarta Gusti Allah. Jadi billahi banyak bisa lah diartian ba ini bimakna ma'a itu kan. Pana sirna bersama Allah. Wasakaru jeung mabok bimahabbi hubbihi kalawan cinta ka Gusti Allah. Tingkatan iman yang kelima itu adalah iman hakikat. Iman hakikat itu orang yang mencapai tingkatan sirna. Namun sirna itu berarti geus melebur dirinya bersama Allah dan mabuk cinta kepada Allah. Nah itu orang anu geus ayeuna mencapai tingkatan iman yang ini. Jadi iman hakikat itu adalah al-fana billah, berbaur sirna bersama Allah dan mabuk cinta hanya kepada Allah. Nah di tingkatan inilah teu menutup kemungkinan orang aya nu disebat jadab teh. Walaupun itu bisa dipastikan. Tidak mesti setiap orang yang fana billah itu jadab, tidak. Hanya mungkin saja orang yang fana billah itu jadab. Jadi orang jadab itu ma'rifat apa tidak? Ma'rifat. Proses dirinya dalam rangka ma'rifat. Karena ada orang itu adalah ma'rifat ba'dal jadab. Ayana memang ma'rifat itu tidak pernah jadab. Seurlah cerita-cerita para wali-wali anu mengalami jadab itu. Ya anu ayeuna welah gitu. Anu rame nu viral ini. Wallahu alam masih apa gitu. Tapi ketika orang banyak memviralkan seperti Habib Syekhonnya. Nah itu disifati oleh banyak orang jadab gitu kan. Karena ketika orang mencapai panabillah, sirna bersama Gusti Allah itu teu aya bahkan lupa terhadap diri sendiri gitu kan. Saking lupana terhadap diri sendiri, maka tidak menutup kemungkinan ketika pada akhirnya mengaku bahwa Allah teh manehna gitu. Ana Allahu la ilaha illa ana. Aya nu kitu apa?
sebagian wali, sebagian menurut sejarah muncullah kalimat ana Allahu la ilaha illa ana la yamutu wa la yahya la yahya wa la yamut. Tidak kenal hidup dalam mati dan tidak kenal mati dalam hidup. Jadi geus ngaku pangeran. Hanya ketika orang mencapai al-fanabilah lamun jada, maka menurut pendapat ulama tidak bisa dijadikan sebagai panutan gitunya. Apapun menjadi fatwanya, perbuatannya itu tidak perlu diikuti pada saat jada. Gitu. Tapi justru ayeuna mah jalema teh lamun obrolan jalmi anu jadab diikutinya ini mah. Gitu. Apalagi menyangkut hukum, apalagi gitu. Menyangkut hukum. Nah, simkuring gaduh salah sabios. Cerita bahwa I'anatul Thalibin salah nabatul ini. Salah satunya aya nu mensarahi I'anatul Thalibin menjadi 8 jilid. Nah itu raina guru simkuring. Tetapi kitab itu tidak boleh diterbitkan. Kurakana, naon margina. Sebab proses pembuatan kitab itu walaupun sudah ditasih dalam kondisi jadab. Oh iya, jadi 8 jilid. Oke, pertimbangannya sebelah gitu. Ya nah we geus bati diaramalkeun hese. Maca na hese. Neangan masan tenis tepati jarang menepi ka dieu. Sekaligus pada saat al-fana billah adalah mabuk cinta karena Gusti Allah. Kagegelowanku Gusti Allah. Ari mata mah paling mabok cinta na ka janda paling. Jahe, jamur gitu. Komo-komo lamun jus. Jadi jus aya mah. Itu janda usia sekolah. Tah eta mantap mah jus gitu. Ya paling-paling mata mah kagegeloan ku jus lah gitu. Nah, iman hakiki mah jatuh cinta dan mabuk cinta karena Allah. Salajengna pala yashhadu mangka pala yashhadu cenah mangka moal bisa ningali sahaman mangka hati teh ningali sahaman illa kecuali iyahu ka Gusti Allah. Kaman seperti jalma goroko goriko ditelum teh gorokonya goriko anu titelum sahaman di bahrin di lautan walam yaro jeung teu ningali sahaman lahu kana ka itu bihar teh ya bahrun walam yaro jeung hanteu ningali sahaman lahu lakna teh di meureunnya di itu bahrun. Kaman goriko seperti jalma anu titelem di bahrin dina lautan walam yaro jeung hanteu ningali sahaman lahu kana itu bahrun gitu. Bahrin teh teu ningali ka mana sahilan kana tepi pantai sahilan pesisir pantai atau tepi pantai. Ketika orang mencapai karena tingkatan iman hakikat yang terjadi adalah sirna pana bersama Allah dan mabuk cinta karena Allah, maka orang itu tidak akan pernah melihat siapapun kecuali hanya kepada Allah. Tidak pernah melihat apapun kecuali hanya kepada Allah. Diibaratkan seperti orang tenggelam ke dasar lautan, sama sekali dipastikan orang itu tidak akan melihat kepada pesisir pantai. Cobian orang nyelam ke handap sisi laut ketinggalin mah. Atawa laut mah legating lah, mun teu di balong we urang gitu kan eta. Apa teu ketingali sisi balong.
Nalil ibarat seperti itu. Jadi orang mencapai karena tingkatan iman hakiki seperti orang tenggelam dalam lautan yang tidak akan pernah melihat kepada tepi pantai, yang ada adalah hanya dalamnya lautan, yang dilihat dan yang dirasakan adalah hanya dalamnya lautan. Sarua, ketika manusia harus mencapai kepada tingkatan iman hakiki, ada di dalam kondisi sirna fana bersama Allah dan mabuk cinta karena Allah, maka orang itu berarti sudah tenggelam ke dalam lautan, tidak akan pernah melihat apapun, karena memang yang menjadi tujuan adalah dasar, yaitu adalah dalamnya lautan. Dalam hal ini adalah tujuannya adalah Allah, maka siapapun selain daripada Allah tidak akan pernah terlihat, baik itu terutama dalam ainul basiro gitu. Kadang-kadang kerja dama ainul basar oke ningali saha gitu. Karena nu tadi itu ya melihat bahwa makhluk Allah itu adalah nu katingali siapa yang menciptakan makhluk Allah gitu. Itu kondisi jadal. 5 tingkatan eta adalah hal penting karena termasuk daripada gurroh, permasalahan-permasalahan atau masalah yang sangat istimewa. Salajengna musonib ngadawuh wal wajibu ala sahsi ahadul kismain. Wal wajibu jeung ari perkaraan wajib. Ala sahsi cenah atas hiji jalma. Ala sahsi cenah atas hiji jalma. Eta ahadul kismaini, salah sahiji 2 bagian atau bagian 2. Bagian duman 2 tenuman. Al awalaini anu awal 2. Kewajiban pertama bagi siapapun orangnya, maka dalam tingkatan iman, yaitu adalah iman 5 itu dibagi 2. Kelompok pertama 2 iman, kelompok kedua 3 iman. Kelompok pertama adalah iman taklid dan iman ilmu. Kelompok kedua adalah iman ayan, iman hak, dan iman hakikat. Maka yang menjadi kewajiban pertama bagi siapapun mana? Wal wajibu ala sasi ala ahadul kismaini al awalain. Kewajiban pertama bagi kita sebagai manusia dan siapapun orangnya adalah yaitu 2 bagian iman yang pertama, nyata iman taklid jeung iman ilmu heula. Nah, itu menjadi kewajiban pokok bagi siapa. Lamun tanpa didasari percaya ke Gusti Allah, maka berarti itu adalah bukan iman. Iman ka Allah rek urusanana apakah itu turun temurun karena faktor keturunan atau apa, nu jelas itu iman mereka Gusti Allah. Itu menjadi kewajiban. Yang kedua, nu menjadi kewajiban bagi orang sadaya adalah mengetahui tentang aqidul iman sekaligus mengetahui dalil-dalilnya. Itu anu menjadi kewajiban pokok bagi umumnya manusia. 2 bagian yaitu imanu taklid oge iman ini. Lajeng ari anu tilu kumaha tuh? Bagian kedua daripada 2 bagian ini wa mas salah satu jeung anapun ari anu tilu al akharu anu sejen eta faulumun mangka eta pak mangka ulumun eta faulumun cenah mangka pirang-pirang ayeuna ilmu robaniyatun anu bangsa kepangeranan, bangsa ketuhanan. Khosoyahisu anu khusus biha kalawan salasah sahaman jalma yasa'u anu karep sahaman min ibadihi
yukhosu beritunya anu dikhususkeun biha kalawan salas sahaman jalma ya sau anu karep saman min ibadi ti pirang-pirang hambana Gusti Allah. Jadi anu tilu tiga terakhir etama termasuk khusus dirinya mah khusus kumaha orang-orang khusus tadi mah awam anu tilu anu akhir anu sejen mah nyata berarti di dia al akhor anu sejen eta mah geus bicara mengenai ilmun robaniyatun ulumun robaniyah terserah itu sesuai dengan kehendak eta mah dirinya nya itu terserah eta mah itu lamun gitu berarti orang entong gitu lain entong kudu sidika mencapai ayeuna kana 5 tingkatan ieu teh gitu. Ulah menganggap jadi ayeuna teu penting. Justru ia adalah menjadi penting dalam hal ya jadi penting gitu. Hanya menjadi kewajiban pertama, anu dua itu menjadi kewajiban pertama. Gitu. Nah, anu bagian kedua, anu tilu teh ilmu iman hak iman ayan atau napi iman iyan terus ayeuna iman hak. Nah itu sudah berbicara tentang urusan robaniyah, bicara tentang urusan ketuhanan jadi lebih mendalam lah intinya mah itu. Nah ieu jang saha ieu. Nah anu ieu mah nyaeta alaman man yasa min ibadihi gitu. Man yasa min ibadihi itu berarti terserah itu orang-orang anu berharapnya didinya itu meningkatkan tingkat keimanan tapi tuntutan harus tidak harusnya tuntutan mah tetap dirinya. Hanya orang-orang khusus jadi man yasa min ibadi terserah atau jadi yasana teh Gusti Allahnya lain man gitu sesuai dengan kehendak Allah. Kalau memang orang itu adalah ditakdirkan oleh Allah mencapai kepada tingkatan itu luar biasa berarti lawan itu tidak setiap orang bisa mencapai karena tingkatan itu gitu. Karena kan status nanti beda marifat namun geus kitu mah model para nabi itu bisa menjadi iman hakikat kan gitu. Tapi orangnya tidak menutup kemungkinan ketika Allah berkehendak dan manusia berusaha faktorna orang ditakdirkan oleh Allah mencapai kepada tingkatan itu terserah Gusti Allah. Namun kewajiban orang tetap dituntut untuk berjuang mencapai kepada tingkatan iman tersebut. Ketika Allah itu adalah tergantung man yasa min ibadihi, lain berarti orang itu tidak berusaha. Justru orang tetap kewajiban untuk berusaha mencapai tingkat iman yang ketiga, keempat, dan kelima. Namun merenang ujung-ujungnya terserah Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu sudah khusus berbicara tentang robaniyah, bicara tentang ilmu robaniyah tuh jadinya. Jadi ulah sampai pemahaman itu orang oh ilmu gitu mah berarti orang kudu gitu kan. Artinya bahwa ketika itu sesuai dengan kehendak Allah berarti Allah anu nakdirkan tidak menghilangkan kewajiban kita sebagai makhluk, sebagai umat untuk berjuang menuju kepada tingkatan iman selanjutnya dina beberapa iman anu parantos disebat. Nah itu sekilas tentang marotibul iman.
canepi teh karena antu minabillah. Penjelasan antu minabillahnya seperti kumaha, tapi jam 11 iya, orang bisa jam lebih ya. Gitu. Oke dari nya tiga nama gitu. Kisah berikut Gitu. Khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Gitu. Allah sangat mencintai itu mudawamahnya, kontinuitas. Lain ayeuna naon getol sakali lega sakali beureun lila lain gitu. Nah, saeutik cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok gitu artinya lah target. Penting nama sesuai dengan target, sesuai dengan perencanaan berenang orang tetap berjalan. Maya apa kajenting sorangan cenah gitunya. Karena jadwal cenah ieu mah. Tong eureun ngaji mah gitu. Karena memang ulah terbatasi, ulah terhalangi oleh faktor saeutik jalemana, loba jalemana. Dari urusan ngaji mah rek loba rek saeutik ge kitu we. Kembali berarti karena yang paling penting adalah keikhlasan benar. Nah itu diantawisna tentang marotibul iman. Anu salajengna adalah berbicara tentang rukun iman. Ya, mana diawali dengan antu minabillah. Mudah-mudahan insya Allah ngeresakeun sesuai dengan jadwal biasa orang alajengkeun di ieu ancam. Sakitu wallahu a'lam bishawab.